Malo le galulue talofa lava o tala mai Ausetalia le Radio Samoa. E tele fale ua motusia mai ai le eletise talu ona toulu timuga mamafa ma lologa i le po anapo i Adelaide ma mafua ai ona tapunia le tele o magaala. Fai mai le vaega fesoasoani faavavave e 240 valaau mo ni fesoasoani na faaoo atu iā i latou mai vaega eseese o Adelaide. O timuga na matuai mamafa lava ma i ai foi lipoti o lologa ma sologa eleele ma ua tapunia auala. Faailoa mai e le vaai tau ua mapu mai la timuga i le aso, a o lo o vaaia pea le faaletonu o le tau, fai mai e ao lava ona faaeteete ma ia mautinoa o saogalemu. O lo o fautua mai le vaai tau o le a faaauau pea timuga i Adelaide, a ua latou faaigoa le tulaga o timuga i le po anapo o le rain bomb po o le pomu timu. E toatasi lava le tamā mai Sini ua manumaloina le faailoga muamua o le Powerball i le po anapo i le faailoga tupe e 100 miliona. Fai mai le Nine News i le aso o le tamā mai Bankstown, faigata ona ia talitonuina o ia ua faamanuiaina e pei ona molimau tagata faigaluega o le loto. Fai mai a ia i le lipoti sa fesili po o sana miti ea ma toe fesili i le tagata faigaluega o le loto pe moni faamatalaga ua ia faalogo atu i ai. Molimau le aufaigaluega, sa faailoa atu e lea tagata o ia ua niniva ma ua le mafai ona tautala. Sa faailoa e le ua manumalo o le a faigaluega pea, a o le a vaai loa sona fale fou e faatau. O lo o faamanuia se tasi tama mai Melepone, a o taumafai e taofi le osofaiga a ni tagata se toalua na alu atu i lo latou fale i le tulua o po ma ao. Fai mai leoleo tagata ia e toalua na faaaupegaina, taumafai e ulufale i le fale o le aiga lea i Sturdy Road i Donvale. E 46 tausaga o le tama na aafia, ae le i afaina si ona toalua ma si ona afafine talavou. Faailoa e leoleo le faalavelave na tupu i le tea laitiiti o le afa o le 1 i le vaveao, faavave atu ai le na aafia i le falemai e tigaina ona manuaga. Molimau se tasi o tuaoi na ia faalogoina le paō leo teleane mai lea fale, ae talitonu le Nine News, o i laua na faatino le osofaiga, na vaaia e nisi o agai ane i lea faaitu i se taavale, faapaka lelei le la taavale ma oso faailoa le fale o sia aiga. O lo o faaauau nei suesuega a leoleo i lenei mataupu. E 3.2 le malosi o le mafuie na lulu i se taulaga laitiiti, le Southern Tablelands i New South Wales. O le mafuie na lulu ae le i taina le 2 i le vaveao analeila, ma o lona loloto e 1 le kilomita e pei ona lipotia e le Geoscience Australia. E le toatele nisi e aumau i lea taulaga ae molimau tagata i le faalogoina o le mafuie. E leai ni lipoti o ni mea faaleagaina, a ua fautuaina foi e faaeteete ma silasila i tulaga tau le saogalemu. E tai faapea foi le mafuie na lulu i le setete o Appin, tusa lea ma le 173 kilomita mai Crookwell i le vaiaso talu ai. I se tala mai le Pasefika o le Malo o Tonga lea ua lipotia, o le uluai atu motu lea o le Pasefika ua sainia se maliega mo le faataitai ai o se isi ituaiga faiga e maua ai le eletise e ala i le faaaogaina o galu po o le wave energy technology. E le o toe po malae i le tulaga o i ai le tau o le eletise i so o se atunuu o le lalolagi ma ua aafia ai soifuaga o tagata i aso taitasi. I Tonga lava ia ua taua i le lipoti e toatele aiga ua le o toe maua le eletise. O se suesuega sa faia na faalauloa lona iuga i le 2021 na iloa ai o le Oceania le itulagi aupito i taugata ai le eletise i le lalolagi. O le fuafuaga fou la lea e pei ona faailoa e le Malo o Tonga, o le a faaaoga ai faiga faatekonolosi e pue ai le malosiaga mai galu ma gaosia ai le eletise. O le a faatulaga foi ma generators po o afi e fesoasoani i le tapueina o le eletise. E lua vaega e vaevae ai le poloketi, o le vaega muamua la lea e amata i le faaiuga o le tausaga nei, fai mai i latou o lo o faagaoioia afai ae manuia ia nei taumafaiga e le taumate o le a faataoto ai foi ma se alafua mo atu motu o le Pasefika. O le faaiuga lena o tala mai Ausetalia mo lenei foi aso Faraile, faamaea atu ai foi ma le tautua mo lenei vaiaso seia aulia le vaiaso fou, ia manuia tele fuafuaga o totoe a le atunuu. Faasoifua ia.